There are some certain things I don't take for granted. It's wrong. I was not happy when I saw it. It's totally wrong, physically wrong, spiritually wrong, everything wrong. It's hot. How can you, Fani Kayode, Fani Kayode, a learned person, a learned man, be pouring insult on the presidential candidate of PDP, Alhaji Atiku Abubakar? If they curse your own nko, if they curse Bola Ahmed Tinubu, wey be your presidential candidate for APC, how will you feel? This is not how to play politics. Una don turn this politics to another thing for this country. You just wake up this morning, come dey tweet, say Dino Melaye and Alhaji Atiku Abubakar, say they dey bleach. My God. No vex, no vex, I no fit hold my laugh. No, it's wrong. The painful part, you say that they use Caro White. Caro White, wey dem dey say 13, 150. Oh, ebele, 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 ebele. Abamban leke. Osibi leke buke. Oh God, oh God. Pardon me. Pardon me. See, see, it's totally wrong. That's not how to play politics. Politics is not about insult. This is bad. Say Atiku Abubakar, presidential candidate of People's Democratic Party, say e dey bleach. Then Dino Melaye, spokesman, say e dey bleach. Then they no even dey use better bleach. Say na Caro White. You come even put picture. Wait. Abeg, I don tire. No, no, it's wrong. So what if they come tell you, Fani Kayode, say your own Bola Ahmed Tinubu say e get shaky shaky hand? How you go feel? Abeg, abeg, Bola, no vex. I'm just trying to illustrate something. But it's wrong, Fani Kayode. Please take down that tweet. It's totally wrong. As we dey plenty, e go dey pain dem. As e dey pain dem, Obidient dey plenty. As we dey plenty, yo, e go dey pain dem, oh. As e dey pain dem, Obidient dey plenty. Oh my God. Area, no forget, I just drop our Obidient anthem. As we dey plenty, e dey Spotify, e dey iTunes, e dey Audiomack, e dey Apple Music, e dey everywhere. Just go download am. I wan beg you, Labour Party, Obidients, don't insult anybody. We no dey insult. Our own is to win everybody. Remember, you need to win two people, at least two people every day. Every day, win at least two people. And don't forget, it's LP. LP na be Labour Party. Papa, mama, pikin. Papa, mama, pikin. Just three. No be five, because they say e get one wey corner. I go tell una the story tomorrow. Just three, no be five. LP, Labour Party. When you vote LP, you don vote Peter Obi. You vote LP, you don vote Dr. Yusuf Datti. You vote LP, you don vote for New Nigeria. I can't thank you guys enough. Thank you for 10,000 subscribers on my YouTube. 10,000 subscribers. Thank you so much. Abeg subscribe to my YouTube channel and put on your notification. Aproko King na be the name. Rush down to my YouTube and subscribe. Share this video and please comment respectfully. Fani Kayode, I beg you, take down that tweet. It's an insult. It's an insult to the presidential candidate of APC, sorry, of PDP, to say that they bleach and na Caro White that they use is wrong. Because tomorrow they fit wake up, talk to your own, say get shaky shaky. So stop am, please. No insult. Politics is, you know, I liar. I liar. Papa, I liar.